bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia, awe ta djaluna 9 di september. Bon siman, ami ta Ivo Yanes. Y ami ta Andrew Vrolijk y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Akuerdo di gobernashon firmá dia 19 di ougùstùs 2021 entre partido mep i Raiz a yega su fin awe. Un rato despues ku a skohe president di parlamento nobo awe, ministernan di parti di partido mep a deklará dilanti ofisina di gobernador ku ta entregá nan puesto komo mandatarionan i finalisá e akuerdo di gobernashon mep-Raiz 2021 te 2025. Ademas, partido Raiz ta indiká ku niun momento a yega na un pakto ku oposishon pa tin e mayoria di voto pa eligí e president di parlamento ku tabata na fabor di partido Raiz. Tambe, Parlamentario di partido mep ta kondená e echo ku partido Raiz a yega na e ekstremo aki i ku a kibra e akuerdo di gobernashon i skòp Edgar Vrolijk for di presidensia di parlamento. Ademas, This is Mega Car Event di Aruba Bank a surpasá tur ekspektativa un bia mas. Komunidat a haña oportunidat pa haña un outo na un interes hopi atraktivo. I den internashonal, lider di opositor Edmundo Gonzalez a yega Spaña kaminda el a pidi asilo polítiko Pero e venezolanonan ta decepciona cu Gonzalez a bandona e pais sin mira bek atras. Nos ta cuminsa mesora cu nos noticia di dia. Gabinete Wever-Croes dos desde oranan di mainta ta demisionario. Despues di varios luna cu a surgi algun diferencia di opinion entre partidonan cu ta forma e gabinete, komo tambe oposishon riba diferente tópikonan desisivo, entre otro referente na e lei di matrimonio di mesun sekso, awe den oranan di mainta durante pleno votashon pa presidente di parlamento nobo, e votashon no a bai na e manera ku a spera. Despues di e promé ronda di votashon ku e presidente di parlamento Edgar Vrolijk a menshoná ku Raymond Kamperveen di partido Raiz den parlamento ta e próksimo presidente di parlamento pa e periodo nobo. For di e momento ei, Ivo, miembronan di Gabinete Wever-Croes dos, ku ta konsistí di seis minister di partido mep, inkluyendo Prome Minister di Aruba Evelyn Wever-Croes, a sali mesora for di bestuurskantoor rumbo pa kas ofisina di gobernador ku e desishon den man. Entregá nan puesto komo gobernantenan di parti di e partido mep, pues hasiendo asina Gabinete Wever-Croes dos uno demisionario. Patrick Everon ta repasá e momentonan ku a kulminá den kiebro di e aliansa paktá riba ocho di yüli 2021 i un akuerdo di gobernashon firmá dia 19 di ougùstùs 2021 entre partido mep i partido Raiz. A kuminsá awe mainta den Parlamento di Aruba ku e votashon pa e presidente di Parlamento nobo pa e aña parlamentario nobo. E komishon ku ta konsistí di Hendrik Tevreden di partido mep, Raymond Kamperveen di partido Raiz i Ryson Santos do Nascimento, parlamentario independiente, ta ta enkargá pa konta votonan. Raymond Kamperveen Raymond Kamperveen. E resultado a keda komo lo siguiente. Voorzitter, e resultado ta e ora ei dies pa Edgar Vrolijk, 11 pa Raymond Kamperveen. Danki, señor Tevreden. Asina tambe nos ta haya un president di Parlamento nobo den nomber di señor Kamperveen. Felicidades di akinan di parti di president, sigur di Parlamento den su totalidad tambe. Mesora cu a anuncia e presidente nobo di Parlamento di Aruba, den nomber di Raymond Kamperveen, un delegacion di Gabinete Wever-Croes cu ta consisti di varios minister, Huntu ku Promé Minister Evelyn Wever-Croes a sali for di Bestuurskantoor rumbo pa Kas di Gobernador pa entregá nan puesto komo mandatario di pais Aruba. Despues di deliberá ku Su Ekselensia Gobernador Alfonso Boekhoudt, na salida, Promé Minister a anunsiá e siguiente desishon. No a kaba di entregá e retiro di Gabinete Wever-Croes dos, henter e gabinete, tur e ministernan, i entrante awor nos ta pues demisionario. I nos por atendé loke nos ta yama lopende zaken so, esta e asuntonan koriente. E desishon aki nos a tum'é a base di e desishon di nos partner den koalishon ku a buska aliansa ku oposishon i kibra asina e akuerdo entre mep ku Raiz. I sin akuerdo bo no por tin un gobièrnu. Awe e parlamentario, por ehèmpel señora Raymond, no ta gusta e presidente di parlamento, mañan por ta e no ta gusta nos lider di frakshon. I por ta e ta pidi pa nos bole kambi'é. Otro mañan por ta e ta bisa no ta gusta minister president i e ta pidi pa kambi'é. Asina bo no por goberná un pais. Stabilidad politico ta algo hopi importante pa e pais ki y no por wordo determina pa e e pa esa pensamento personal di un solo hende. E acuerdo di gobernacion ta hopi fundamental y kinan nos ta papia loke nan ta bisa na Hulandes un politieke vertrouwensbreuk. Y awor kinan pues nos ta demisionario eleccion. Mi a caba di delibera cu gobernador e fecha pa eleccion ta dia seis di december. Y e fecha pa entrega lista ta diesocho di october. Y mi tin cu bisa, mi ta lamenta esaki hopi pasobra Aruba ta bayendo bon y henter e comunidad di Aruba kier pa Aruba sigui bay bon. E progreso y bienestar ta riba nos pais pero no a yega ainda den tur rincon di nos pais. E ta manera cu mi a bisa, no? Bo tin cu wak e e ta algo hopi fundamental. Den momento cu bo tin un acuerdo, bo tin acuerdo kico bo ta bay haci, bo ta palabra kico bo ta bay haci. Acuerdo ta bisa cu mep ta apuntá un presidente, Raiz ta apuntá un vicepresidente di Parlamento. Acuerdo ta bisa mep ta apuntá su ministernan, Raiz ta apuntá su ministernan. Despues na caminda nos haci un otro acuerdo, mep ta apuntá e gevolmachtigde minister na Hulanda y Raiz ta apuntá esun na Washington. Nos no ta mete den e candidatonan. Es mas, nos a yegi purba duna conseho si un di e candidatonan lo ta e miho candidato y nan a descartá esaki pasobra e ta na nan pa disidí ken nan ta apuntá. Awor, nos palabrashon no ta, un hende di mep ta bira presidente, anto Raiz ta disidí ken e ta. Manera mi ta bisa Babu, e koki ta algu hopi fundamental. Awe ta esei. Pasobra den reunionnan a bisa mi tambe ku señora Raymond no ta gusta meneer Tevreden muchu, ke men ya mi sa kiko ta spera mi otro siman. E ora ta mi otro petishon, no, mester kambia lider di frakshon di mep. Anto te unda bo ta bai? Ta yega na ami, por tanto ta gusta mi. Anto e ta bisa, no, hay ke kambia minister presidente. Esei no ta, e kos no ta bai asina. Nos nos a papia fundamentalmente riba esaki. Mi kier a purba komprondé tambe e motibonan, Babu, pa mi por wak unda mi por buska un solushon. Pero te ku ayera tardi e no por a duna mi e motibonan di e deskonfiansa. Mi ta tende, ayera el a bisa mi pa tema di integridat. Ora mi a puntr'é, pero kiko a pasa anto? No, mi no sa. Bo ke mi ta puntra? El a bisa mi e e e style ku ku Edgar tin. Despues awe mainta mi ta tende otro kos ke men mi no sa tampoco exactamente ki e problema ta pa bo busca un solucion. Dus nos a purba y kinana mi kier pidi un disculpa na prensa pasobra conscientemente den cuatro aña, sorry, cuatro dianan aki mi no a duna niun declaracion y e no ta mi estilo, boso sa esey, un disculpa di curason pa esaki, pero mi no kier a hiba e discusion aki den prensa pasobra e ta un e ta un tema hopi hopi delicado. Pa tur otro cos boso sa boso por haya mi, pero esaki mi a prefera pa nos hiba e discusion mes paden. Anto p'e ora nos wak si nos ta sali afó. Ami ta Petro Everon pa Telenoticia. Manera por a nota den e declaracion di Prome Minister demisionario Evelyn Wever-Croes, e decision cu a wordo tuma ta a base di e hecho cu e partner den coalicion a busca aliansa cu oposicion y asina kibra e acuerdo entre mep y Raiz y sin acuerdo no por tin un gobierno. Despues di reunion entre gobernador di Aruba y minister Ursell Arends y Geoffrey Wever, por a haya un reaccion di parti minister Arends ariba henter e situacion. Siguientemente e declaracion di minister Ursell Arends ariba e caida di gabinete Wever-Croes dos. Mi lo kier cuminsa pa clarifica algo, un narrativa cu ta den nos parecer nonsense cu ta wordo cori eyfonan, caminda cu ta wordo bisa cu Raiz a forma un pacto cu oposicion pa asina kinanan por a vota y asina kinan tin e voorzitter awe di parlamento. Mi mester bisa cu ya caba algun dia conversacionnan ta tumando lugar y ayera tardi tambe ta tin un reunion caminda ami como lider di Raiz a sinta cu e lider di partido mep y nos a dialoga y nos a keda palabra cu despues di su partijraad e lo yama mi pa bisa mi si nan ta bini cu un otro candidato di cual nan lo por garantisa e sosten di e fraccion di Raiz. Dus akinanan nos a keda na espera di e yamada pa bisa ken ta e nomber cu nan ta propone pa asina kinanan nos por a nos por a sostene e nomber aki. Mi mester bisa, te awor kinan ku mi ta pará kinanan, ainda e yamada ei nunka a yega. Dus esei mi kier a klarifiká i mi a bisa ayer anochi tambe pará na Magashina ku si nos no haya e nòmber einanan, nos lo sostené señor Raymond Kamperveen. I esei nos a hasi tambe, boso por puntra kualkier lider di oposishon òf miembro di oposishon, ningun momento Raiza a aserká nan. pa vota pa Raymond Kamperveen. Ya caba den pasado, oposicion a vota den su totalidad pa Raymond Kamperveen, dus esaki no ta nada nobo. Y mi ta kere awe tambe, despues cu a wordo, mi ta kere, anuncia publicamente cu e gobierno aki, gabinete Wever-Croes 2, no lo continua mas, nos a mira un cantidad di atakenan di coleganan cu ta forma parti di Conseho di Minister, cosnan cu nan ta skibi riba social media, y mi kier bisa cu esaki ta bisa hopi di nan, cu ta bisa di nos. Nos semper ta un plataforma profesional, nunca nos a bay den atakenan baho asina, y nos no lo bay den tipo di atakenan baho asina y personal tampoco. Mi ta haya cu esaki kisas no ta un motibo valido pa baha gobierno, pero ja, ta keda na cada ken pa dicidi kico nan sentimento ta y con nan pensamento ta, pero for di nos banda, mi ta bisa un biaha mas, mi ta clarifica un biaha mas, na ningun momento nos a kibra acuerdo di gobernacion. Nos a pidi MEP pa bin cu un candidato cu no ta Edgar Vrolijk y nos lo sostene esaki y nos lo termina e aña di gobernacion aki nana. Pero te cu awe mainta, nan no a bin cu otro nomber y ora nan nos a informa publicamente tambe ayera nochi cu nos lo sostene señor Raymond Kamperveen. Plataforma Raiz ta cla pa eleccion, 18 di october, entrega di lista. Sigur cu si, nos ta preparando, nos ta bay ta cla, mi ta kere cu manera m'a bisa tambe anteriormente cu e pueblo di Aruba no tabata na espera di un eleccion, pero nos ta cla y nos ta bay garantisa e pueblo di Aruba cu nos tin profesional, candidatonan, cu nos lo sigui fortifica e plataforma aki nan, pa asina nos sigui sirbi comunidad manera nan ta expect. Ademas di e reaccion di minister Ursula Arends riba caida di gabinete Wever Croes II, nos di Telenoticia a acerca parlamentario Michel Raymond y señor Raymond Kamperveen, cu actualmente tin e posicion di presidente di Parlamento di Aruba y asina tambe ricibi e reaccion di nan persona riba caida di gabinete Wever Croes II. Bo, si, nos ta spera cu esaki tambe pasa, mirando cu for di e momento cu nos a indica cu nos lo kier un otro candidato di fraccion di MEP pa nos por sostene pa voorzitterschap, teniendo na cuenta e acuerdo di gobernacion cu nos a firma cu nan, unda cu nan ta cu ta stipula cu nan lo tin e voorzitterschap den Staten, pero nunca ainda ta pone un nomber. Y nos di fraccion ta pensa, democraticamente, nos por deposita nos voto den un candidato cu nos ta pensa cu lo por eherce trabou debidamente. Mi ta un desaroyo alarmante, si, cu na momento cu democracia reina den sala di parlamento, unda cu democraticamente aki pa un voorzitter, cu gobierno mester cay p'esaki. Un no tin di haber cu otro, gobierno no ta dicta ken ta sinta riba stoel di parlamento, parlamento ta dicta ken ta sinta riba stoel aki. Awo, ja, atakenan, campaña contra mi persona a cuminsa pasobra m'a haci mi trabou. Nos a huramenta pa haci nos voto zonder last, esey ta loke a sucede awe den sala di parlamento. Nos a ofrece opcion na fraccion di MEP, bin cu otro candidato, te na ultimo momento nan a laga sa awe cu nan ta para firme tras di señor Vrolijk, ta nan derecho y nos a bisa tambe for di ayera caba. Si nos no haya otro candidato, nos lo sostene Raymond Kamperveen. Awo tin hopi, ja, mentira, cos ta wordo bisa cu nos a brasa AVP, of nos a bay cu oposicion pa sostene señor Kamperveen. Laga mi corda cu e di dos votacion cu a tuma luga aki na sala di parlamento pa señor Vrolijk, henter oposicion a vota pa Raymond Kamperveen. Esey ta pasobra ora oposicion ta wak cu tin discordia entre coalicion, nan ta bay pa esun cu nan ta pensa tin miho chance cu ta bay sali for di discordia aki. Mirando cu Raiz lo por sostene nan mes un miembro di fraccion. Dus no tin un miembro di oposicion cu bisa cu nos a forma cu nan pa vota pa señor Kamperveen. Anos a laga sa hopi direct cu nos lo vota pa Raymond, si en caso e fraccion di MEP no bin cu otro candidato pa nos sostene. Y esey ta loke a pasa awe. Awe nos tin un voorzitter nobo, esey ta mi colega Raymond Kamperveen, mi kier felicita tambe cu e reto nobo cu tin su dilanti, pero no ta kita afo cu democracia mester reina den sala di parlamento y si nos kier politica diferente, esey ta loke a sucede awe. Awe, den su totalidad, e mayoria a bisa, nos kier un otro voorzitter pa por eherce funcion debidamente y imparcial. E parti aki ta bisa, como nos bisa den parlamento, democracia a establece su mes, aunke di tur dos banda, bo ta wak politikeria a wordo hunga, etc. Pero nos tin cu tene na cuenta cu aki como mi tin cu tuma responsabilidad, tur loke ta pendiente, mi tin cu handle af y nada nobo, lo por mi por cuminsa cu nada nobo, no por bin nada nobo, nada cu esey. Tur loke tin den agenda cu presidente cu a caba baha, mi lo mester atende tur reunion. Manera presupuesto di Aruba. Esey tambe nos tin cu tene na cuenta, so como si no ta supletuar tambe. y presupuesto di Aruba. Pero nos tin wak con e ta bay pasobra mirando, teniendo cuenta cu eleccion ta dia seis di december como por a comprende. Mi ta kere e mensahe a wordo duna na pueblo cu Parlamento mester traha diferente, mester independiente, mester por cu nos ta bira serio y profesional cu nos por hasta kies un persona di oposicion neutral pa por, kimen cada ken, ken ke ta cu por ta neutral traha na e parti di voorzitterschap, nos mester por yega na e nivel ey. Pero mi ta kere ainda nos no ta eynan mirando cu atrobe bo tin dos partido tradicional cu semper ta sera un un pacto, un pacto of ta dicidi pa y e realidad ta cu mi ta kere awe nos ta cuminsa un un comienzo nobo. Anto mi ta kere esaki ta e mensahe cu nos tin cu tra trece dilanti pa nos comunidad di Aruba cu a bira tempo pa nos cambia nos sistemanan cu Parlamento ta e cas cu tin cu controla gobierno. Y mi ta bay mas leu, mi ta kere nos tin cu cuminsa por ta haci un onderzoek of pregunta den comunidad. Nos tin cuminsa pensa si mester bin un eleccion en berdad pa Parlamento apart y nos minister president apart. Anto e por e por scoge su president su ministernan profesional pa traha cune, zakenminister nos ta papia di dje. Kisas nos tin bay brainstorm riba esey of papia cu pueblo kico ta nan pensamento riba esaki. Ora nos bolbe televidente nos tin e reaccion di varios parlamentario riba caida di gobierno awe. Tambe adictonan ambulante ta keda un problema den Caya Grandi. Nos ta bek aki rato, no bay un caminda. Hui. Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion pafó. Ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un dje na di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, ruminga haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma e ta rabia si mi laga un dje gaina bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro. Setar conservando isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Agacharse hasta el suelo para ponerse los zapatos es un poco molesto. Hasta ahora, presentamos los nuevos Skechers Slip-ins, tecnología manos libres para tu calzado. Solo entra y listo. Ponerse los zapatos nunca ha sido tan fácil. Además, son lavables a máquina. Prueba calzado manos libres con los nuevos Skechers Slip-ins. Continuando cu mas noticia, parlamentario Shailini Tromp-Lee a reacciona riba loke a pasa den parlamento awe mainta y ta condena e hecho cu Partido Raiz no ta tene su mes na loke el a firma den e acuerdo di gobernacion Cu presidente di parlamento lo ta den man di partido mep y e vicepresidente lo keda pa partido Raiz. Parlamentario Tromp Lee ta lamenta cu partido Raiz a trapa riba democracia. Mi tin cu bisa tabata un reunion cu nos a prepara debidamente p'e pa diferente scenario, pero mirando e reaccion y actuacion di nos partner den coalicion, nos tabata premira loke a tuma luga. Esta cu nan no a vota y sostene e presidente di parlamento ku a keda apuntá pa nos partido. Esei kier men ku konsientemente Partido Raiz a kibra e palabrashon di òf e akuerdo di gobernashon. Esaki den e akuerdo ta poní klaramente ku Mep ta apunta e presidente di parlamento y Raiz ta apunta e vice presidente. Esaki no tabata otro e tres añanan tras di lomba y mi tin cu bisa cu nan a wara echt cinco pa 12 pa bin informa partido di nan deseo pa cambio of necesidad pa cambio etc. Mi tin cu bisa si cu nan splicacion y e motibo pakico cada bia ta varia of ta keda aumenta. Paso cu na nos conocemento e tabata prome instante integriteitsschending. Ora ta puntra kico ta E mo ki ki schending di integridad ta tuma luga, na ki manera Edgar Vrolijk a a kibra cu integridad etc. No por duna ehempel. Mi tin cu bisa ayer anochi nos a scucha dos otro palabra cual ta nan no ta di acuerdo cu su leadership skills of style sorry y tampoco cu E ta trata segun partijbelang. El a beneficia su partido na luga di ta imparcial akinan den parlamento y esey ta loke nan a bisa agrega awe tambe na e lista di pakico. Esey caba ta mustra cu falta un seriedad ora ta negosha. Paso si bo ta bay negosha bo tin cu duna tur e puntonan pakico bo ta pidiendo of exigiendo e e cambio cu bo ta indica. Mi tin ku bisa tambe ku no tabatin eenduidigheid. So na prome instante tabata trata solamente di Misha Raymond ku no ta sostené Edgar Vrolijk. Despues esaki a amplia, mi ta kere negoshashon interno akinan den frakshon a tuma lugá. El a haya sosten di su kolega Raymond Kamperveen. I te ultimo ainda nan lider di partido tabata bisa ku e tin tur konfiansa den Edgar Vrolijk. Esaki a kambia. pa ayer anochi. Mi tin ku bisa mi ta un lastima pasobra e origen di e problema si bo skucha tur loke a wòrdu bisa awe den sala tòg ta e proseso pa loke ta trata e lei di matrimonio di mesun sekso i e lei mes dia nos a trat'é. Anto nos tur sa ki tempu esei a tuma lugá. Bo ta wara tur e lunanan aki pasa pa sinku pa 12 kual ta djaweps ka pasa ei bo Informá bo partner den koalishon ku bo no por sostené Edgar Vrolijk i kiko ta e motibu sin por duna splikashon. Mi ta kondená e echo aki, mas ainda mi ta kondená e echo ku nan a usa oposishon pa logra nan meta. Esei ta bisa bo kaba ki direkshon nos tin ku mira e e deseo di nan. Mi ta haya Hopi, hopi, hopi erg e manera con cu ke tilda nos di partido mep, mientras na tur momento desde cu nan a acerca nos nos ta cla y raspa, ningun momento nos na ni negosha of papia di e posibilidad mes di nombra un otro hende como voorzitter. E voorzitter actual saliente, Edgar Vrolijk, a haci su trabou debidamente, e tabata transparente. Hopi bia nos mes ta hiba discusionnan cune den fraccion pasobra e kier ta imparcial. P'esei nos partido ta sostené, p'esei nos frakshon ta sostené, p'esei mi persona ta sostené. P'esei mi ta gradisié pa su trabou. Awe, demokrasia den sala a disidí. A disidí ku nos tin un presidente di parlamento nobo, esei ta señor Kamperveen, djakinan mi ke dese'é tur klase di éksito. Pueblo saka bo som. Anos ta keda bisa, akuerdo di gobernashon a keda kibrá pa partido Raiz. Parlamentario independiente Gerlin Croes ta menciona cu e decision den Parlamento di Aruba pa un presidente nobo ta un forma un etapa nobo pa nos isla. Nos di Telenoticia a acerca Parlamentario Croes pa asina haya reaccion di su persona ariba e caida di Gabinete Wever-Croes dos como tambe e decision den Parlamento di Aruba cu a asigna señor Raymond Kamperveen como presidente di Parlamento di Aruba. Un etapa nobo pa Aruba ta inicia awe. Ora cu democracia biba, esaki ta expone e berdad di hopi persona. E realidad ta awe cu un señal a cay cu democracia tin cu biba bek na Aruba. Na momento cu bo ta haya gobernantenan kier influencia decisionnan di miembronan di parlamento ariba escogencia di ken tin cu presidi e parlamento di Aruba, cu ta e organo di mas halto dje pais aki, cu ta e organo cu tin cu controla gobierno, ya nos ta bolbe confirma, y esaki ta algo cu nos sa desde inicio di e gobernacion aki caba, cu un grupo di persona tawata tin Aruba secuestra. Un Aruba secuestra pasobra democracia no tawata funciona. Y a duna un señal awe y nan prome reaccion ta, nos no ta acepta y nos tin cu bay cas. Anto, pa mi, esaki ta un señal claro cu Aruba tin cu tambe awor aki nan, por medio di su derecho cu e ta bay tin pa haci un escogencia di ken e lo desea den e proximo eleccion pa ta esnan cu ta bay lidera e pais aki, cu e ta haci un escogencia tambe na gruponan di persona cu no ta eynan sinta pa tin e poder ariba e sistema na Aruba, sino cu ta sinta eynan pa e bienestar di e comunidad di Aruba. Na momento ku awe mainta nos a tuma nota ku e votashon a enkaminá su mes manera ku el a enkaminá i e reakshon di gobièrnu tawata desde ayora nochi kaba nos a premirá ku nan no ta bai aseptá esaki, mi ta kere Aruba tawata tin kla kaba ken si tin Aruba na kurason òf nò. Aruba meresé un grupo di persona ku por representá e pais aki dignamente. Aruba meresé pa e pais aki uni bèk. Añas trai aña nos a wak un desunion ku ta sigui kresiente na Aruba pa motibu di polítika. Aruba mester un representashon, transparensia i union digno. I a base djesei mi ta kere awe Aruba a konosé e bèrdat i e kara di bèrdat di hopi persona. E ta un lástima Pa nos wak tambe cierto declaracionnan cu ta wordo haci awe den Parlamento durante e reunion. Ami mes personalmente no tabata tin e miho experiencianan cu e presidente di Parlamento saliente. No ta desconoci a boso mes den boso plataforma varios bes a expone con e ta silencia miembronan di Parlamento, situacionnan ca desemboca den crisisnan den Parlamento mes na momento cu e ta kibra e reglement van orde, e manera cu e ta encamina e proceso pa yama reunionnan, ta practicamente un tipo di comunismo ya caba ta ta cuminsa biba na e pais aki. Y Aruba no merece esaki. Na cierto momento Aruba mi ta kere awe tin un alivio cu nan tin bek den nan poder pa haci un escogencia kico nan kier wak den e decadanan benidero pa pais Aruba. Minister Rocco Chong a tuma nota di e konferensia di prensa di komersiantenan Uní Aruba kaminda vosiferá nan preokupashon pa ku sentro di siudat i tambe nan interes pa ku invertí bèk i krea diferente proyektonan pa revitalisá Kaya Grandi. Tambe un di e puntonan ku e mandatario a tuma nota ta ku adiktonan ambulante ta keda un problema grandi. Minister ta amplia tokante esaki. Kier a felicita Cuba den e caso aki cu nan conferencia di prensa. Mi ta aplaudi e intencionnan cu tin pa inverti den Caya Grandi y for di nos ministerio sigur nos tambe kier duna un aporte pa cu esaki. Y obviamente nos ta toca e parti di seguridad ey ora. E parti di adictonan ambulante tin nos atencion. Ya caba aña pasa nos a introduci un team cu bo ta yama Bemoeizorg. Esaki ta un ekipo di profesionalnan cu literalmente den nan auto ta core riba caya y nan ta Konvensé e adikto pa bai inloophuis ku nan pa ya nan nan por haña kuido, nan haña un dagbesteding. Esaki lo bai amplia otro aña, esaki ta presupuestá kaba pa binti 25, pero banda di esei, esei ta ègt pa e parti di kuido, nos mester wak e parti di seguridat tambe. P'e motibu ei, as we speak, Setar ta ehekutando e proyekto di kámara pa binnenstad di Oranjestad, downtown area, i pa fin di aña tur e kámaranan aki, 47 kámara en total, pa ful e binnenstad lo ta ekipá i obviamente esaki tambe lo hasi e trabou di polis, ya, mas fásil, mas efisiente pasobra bo por dirigí nan muchu mas fásil na momento ora bo wak disturbio ta tuma lugá òf un turista por ehèmpel ta wòrdu molestiá òf nan ta purba di kibra un negoshi etcetera. Dus esei nos ta bai tin i antayera por sierto mi a reuní ku Chameleon Associates, esaki ta un kompania merikano speshalisá den duna konsehonan pa elevá seguridat. Nos a engage ku nan tambe kaba pa e proyekto den área hotelero, anto a base di e konseho di nan nos a empleá e Bike Patrol team, nan mi yam'é asina pasobra hendenan konosé mas bou di Bike Patrol, i pa fin di sèptèmber nos ta bai haña e rapòrt. Nan ta awor aki na Aruba i nan ta papia ku tur stakeholders, entre otro ku grupo di komersiante tambe di binnenstad, pero tambe ku Stichting Huntu, ku Kuerpo Polisial, ku anos di ministerio i nan ta bai duna un konseho i e intenshon ta pa na komienso di 2025 nos tin un ekipo meskos ku e bike patrol ku ta traha bou di mando di kuerpo polisial nos ta bai tin un ekipo igual pa elevá visibilidat i seguridat den kaya grandi den binnenstad di Oranjestad. Pa tres aña konsekutivo Aruba ta kumpliendo ku tur normanan i e deadline pa ku entregamentu di presupuesto 2025. Parlamentario Marco Berlis ta komentá ku algu positivo pa remarká ta e surplus ku Aruba a logra. I pues esaki ta nifiká mas espasio pa invertí den diferente proyektonan, pa kual señor Berlis ta amplia. Aruba ta riba un un caminda di un recuperacion y di speransa completo, cu esaki ta e di tres, e tercer presupuesto cu ta duna un surplus, cu ta mustra cu e ta cumpli cu tur e normanan cu a wordo entrega na tempo, inversionnan ta bay tuma lugar masalmente. Nos ta wak tambe cu aña pasa unda cu CAft, e aña aki cu CAft ta bisa cu nos ta bay caba na 79% di debe, Kompará ku nos GDP, nos ta bai yega. yega na 73% di debe na nos GDP, ku ta un logro enorme di seis punto di porshento. Ademas di esaki, presupuesto 2025 ta mustra ku nos ta bai baha e debe ainda mas na 70% di nos GDP. Esaki ta un notisia siguramente hopi bon i hopi mas invershonnan ta bai tuma lugá, un total di 33 miyon den diferente proyektonan. I nos por a wak e gabinete aki kumpli ku masha hopi proyekto mes durante di e ultimo, sigur ultimo dos aña. Nos ta sigui wak Minister Geoffrey Wever ku Ursula Arends tambe ku hasi anunsio di invershonnan pariba di brug. Si ta nos ta kontento ku kontinuamente nos ta nos ta bezig ta wak akshon pariba i en general tambe pa lokual ta presupuesto 2025 mi ta kere ku prensa lo haya hopi mas detaye segun ku nos ta pasa dor di e presupuesto aki ku nos a haya un par di dia pasá den nos man i asina ei tambe pa e tur esnan ku ta sigui nos por komprondé kiko tur ta den e presupuesto, kiko ta e kosnan ku ta importante i si abo komo siudadano tin kualkier pregunta òf bo tin algu ku ta molestiá bo, bo ke un kontesta riba dje, mand'é pa mi pa mi email marco punt berlis at parlamento punt aw. Anto asina ei ami por trese bo pregunta, bo preokupashon tambe den e reunion públiko ora nos ta trata presupuesto, hasi pregunta, nos por traha moshonnan pa asina ei tambe pone bo deseonan konosí na ministernan durante di e reunion públiko di e presupuesto 2025. Aruba ta kumpli un biaha mas ku entrega di presupuesto 2025 na tempo i kumpli ku tur normanan i tambe e deadline pa ku entrega aki. Parlamentario Setty Yarzagaray den un konferensia di prensa ta menshoná den poko mas detaye e normanan ku Aruba kumpli kuné ku ta demostrá un responsabilidat grandi di parti di gobièrnu di Aruba. Punto prinsipal, Nos mester bisa ku un di e puntonan di e normanan ta e 1% di e financieringssaldo plus gastonan, entradanan, gastonan. Ora bo kita esaki for e otro, esei ta bo financieringssaldo. E mester cumpli cu 1% di surplus, dus 1% di debt to GDP den e caso aki. Esaki a cumpli cu 1.8%, pues 0.8% mas cu locual e norma ta indica cu esaki ta resulta den un surplus di 138 miyon florin pa Aruba. E di dos norma cu nan mester cumpli cune ta e norma di personeelslastennorm. Lógicamente nos sa cu esaki mester cumpli pa 2027 pa e keda bou di 10%. Nos mester bisa cu lógicamente Aruba su porcentahe ta abou desde 2020 cu ta e aña di covid, pero despues di esey pa awo el a ked e ta caba bou di 10% y den e aña 2025 e ta 6.8%. 6.8 bou di e dies prome cu aña 2027 cu Hulanda ta premira of ta exigi pa Aruba ta bou di dje. Anto nos mester remarca esaki. Esaki ta cumpliendo tambe cu trahadornan publico pagando nan nan indexering cu a worde ingehaald for di aña 2018 te cu 2023 den e caso aki. Pues djawo caba nan nan por bisa cu nan ta cumpliendo cu e normanan aki prome ke añanan cu ta cu ta premira y hasta mas miho cu locual ta premira. Tambe locual ta pidi ta pa den aña 2020, den e caso aki 2020, 31 sorry, mester yega e debt to GDP, dus debenan na ingreso di pais Aruba, nos mester cumpli cu 70% pa 2031 y aki nan a pone e verloop den e publicacion aki. Logicamente e presupuesto ta full e documento, pero esaki ta un nota cu nos a haya apart. Nos mester bisa cu ya ta proyecta pa 2025 pa nos yega na e 70% aki. Seis aña prome cu ta a mester cumpli cu e punto aki pa cu e normanan, ya caba pais Aruba ta eynan cu si tur cos bay segun ta proyecta, segun economia ta desaroya, segun gobierno ta hiba su forma di maneho responsabel, lo yega esaki pa aña 2025 caba. Y televidente mas aki rato Aruba Bank un mega event exitoso un biaha mas. Tambe un ambiente di innovacion y motivacion na tur cu a asisti na ATIA su conferencia Lidera. Keda cu nos, nos ta bek cu mas aki rato. lo bay e extra mile. Meneer, ta kiko bo ta bisa ku nekinan? Homber, juffrouw, kabi kumpra e auto ki. Mwah! Pero, manera kon e gainan ki ta kore ku nan garoshi, bo no por konfia. Pa bo ta kansa bo kabes tanta snaki akinanan, no? Laga Guardian Group bai e extra mile pa bo ku nan seguro. Mira aki, nan tin seguro di auto, bo ta shop sin stress. Holo? Claro! Guardian Group lo bai e extra mile. Awor den tur esei, no? Kon lo bai inga tur kos den auto? Nos mainta tur djaluna, djaranson i djabièrnè di nuebor pa djesonor i mainta. Sigui nos riba YouTube di Telearuba. Telearuba, bo planta nacional. Salud! Salud! Nos mainta! Danki pa keda ku nos televidente. Djasabra tuma lugar e evento di Aruba Bank esta The Mega, un evento kaminda ta duna oportunidat na e komunidat di Aruba pa kumpra un outo Deseá ku interes abou i ku deskuento for di vários agensia di outo. Nos di Telenotisia tabata tin e oportunidat di entrevistá Senior Marketing Officer di Aruba Bank, Stephanie Camacho, ku ta elaborá kon e anochi aki a bai. Nos a surpasá tur expectativa, mi ta kere nos a risibí i por a atendé. Nos tabata bon prepará pa por atendé un kantidat grandi di kliente awenochi. Nos a surpasá loke ku nos a spera. Mi ta kere nos ta sumamente kontento ku esaki. Mi ke tuba e oportunidat pa gradisí e kolaboradornan, e car dealersnan, djesun dealershipsnan ku a tuma e challenge aki ku nos pa a forma e gran evento aki. Danki na nan, e ta un otro éksito. I tambe sigur gradisí mi 150 mas o ménos koleganan ku ta riba pia awe pa asina hasi e evento aki e mega ku e ta. Kiko ta hasi e evento aki esun grandi semper tur aña? Mi ta kere e antisipashon di e kliente, e dealnan ku e dealershipsnan ta ofresé pa mega solamente kombiná ku e benefisionan ku Aruba Bank tin pa ofresé i e ambiente ku bo ta haya solamente akinan na mega. E siman ku ta bin ki e ta kontinuá òf solamente esnan ku a logra sera nan deal ta haya esaki? Sí, esei ta korekto, Andrew. Manera bo bisa e kampaña ta un durashon di dos siman desde ku el a inisiá te ku awe. Tur kliente ku nan aplikashon a wòrdu risibí te ku awe ta forma parti di e kampaña. E siman aki ta sigui parti di ya formalisá e kontraktonan i asina nos ta konkluí ora e kampaña di Mega. Sigur p'e dos simannan tras di lomba bo lo ke gradisí mas ku klaro kliente, trahadornan, boso mes di merkadeo, Aruba Bank en general pasobra sigur dos siman a mustra ku esaki ta e kampaña ku boso nan ta deseá henter aña ta. Sí, mi ta gradisido na un i tur e komunidat ku ta aseptá i antisipá e evento aki. I ya, komo mi a bisa kabe dealershipsnan i mi koleganan ku ta kolaborá, tur hende ku ta forma parti pa e mega éksito aki. Den fin di siman tras di lomba tuma lugá evento organisá dor di ATIA, esta e liderá Limitless Conference, un evento kaminda ta yuda e komunidat pa no limitá nan mes na nada i kere den nan mes ku por superá nan límite. Direktor di ATIA, Herrick Henriquez, ta splika mas tokante e conference aki. Bon, e aña aki atrobe nos a organisá Liderá despues di dos aña. E aña aki e tópiko ta Limitless. E idea tras di esaki ta ku nos ke siña hendenan bira ilimitá. Hopi bia nos tin hopi kos ku ta stòp nos den nos kabes. Pasobra set limiting beliefs nan ta yam'el. Ta algu ku nos ta pensa na ATIA ku Pa bo progresá bo tin ku kita hopi di eseinan dus fi bo mes. I esei ta e tópiko ku nos a bin kuné awe ta e pa kita esei bo sa duna hende tips en tricks kon bo por bira mas ilimitá, kon bo por stòp e bos chikitu ei den bo kabes bisa ku mi no por. bo no ta bon, bo no ta basta, ai no, bo ta loko, konan asina. Anto p'esei nos a trese algun speakers djafó. Nos tin dos speaker lokal ku ta Diana Salcedo, ku ta un sikóloga konosí na Aruba. Nos tin Jason Gerling, ku ta e propietario di Body Zone, ku a duna un tremendo presentashon awo over di breathwork, kon importante ta pa hala rosea. I nos tin Zina Dennis, ku a papia over di transformational leadership. I un bes nos ta bai haña Alistair McCaw, ku ta un persona ku ta papia di leadership i mindset i purpose di leadership. Sigur no ta awe so esaki a tuma lugar pa esnan ku a presenta, pero ayera tambe pa e hobennan. Konta nos un poko e inisiativa aki. Bon, dos aña pasá ora nos a trese e speaker, ora nos bin ku Trent Shelton, e idea tras di e di dje tabata e kier eigen papia ku e hubentut tambe. Dus e ta hasi kosnan pa business, pero su pashon ta hubentut. I e pret ta Alistair ta mesun kos. Su pashon ta hubentut, su pashon ta tennis, su pashon ta sport eigenlijk. E nan a lanta. El a el a train hendenan manera pa Paris Saint Germain, el a train Roger Federer, Cristiano Ronaldo, ayer el a mustra nos tur e potretnan. Dus e idea ora nos a papia over di liderato hopi, mi a bisa ey bo ke papia ke youth? E di ban hasié. Dus ora nos hasiel nos hasiel pa e e hobennan. Nos a invitá tambe otro otro speakers, a tin totalmente otro speakers ku nos a bin kuné. Nos a tin Ethan Westra ku ta e olímpiko, nos a tin Camila Dammers, sí, Camila Dammers ku tabata e e e hoofd di e delegashon olímpiko aña aki. Nos tin Frans Sidou ku ta un assistant director di un kompania aki ku a hunga tennis collegiately i nos a tin Sherwin Howell ku ta doño di un technical company akinan ku a hunga baseball den college. E idea tras di evento aki ta ku si ku sport bo ta un lider, bo tin e disiplina i ku sport si bo no yega bira un Xander Bogaerts, si bo no yega bira un Dumfries bijvoorbeeld ku ta un astro sportstar, bo por yega hopi leu den mundo di business. Dus einan nos ke pa habri e muchanan wowonan ku sigui duru, sigui bai, pero si bo no bira esei, Wak, tin hopi hende succesful ku bo por bira manera nan. Djadumingo ultimo na Centro di Barrio Brasil a tuma lugar e celebracion di Dia di Boneiro. Segun presidente di directiva di Club Boneiro, Gregory Goedgedrag a indica durante un entrevista cu varios persona a bin celebra e dia y ta spera pronto di celebra esaki den Club Boneriano completamente restaura. Bon, mainta nos a kuminsá dies or ku un Santo Sakrifisio di Misa. Misa tabata yen yen di yen yen di hende, anto nan a ègt bin selebrá. Anto awor aki nos a kuminsá diesun or i mei te awor aki ku ta mas o ménos dos or i mei. E lugá ta yen yen. Kushinanan a bini, dos kushina ta uitverkocht te ku nan a bai bai kushiná un tek nobo. Ke men e akohida ta hopi hopi grandi. Bon, e espektativa ta grandi pasobra nos tin hopi akohida di prensa, di komersio, nos tin hopi akohida di e hendenan mes ku kier duna. Nos ta spera ku otro aña ora ku nos ta selebrá e dia aki atrobe ku nos lo por hasi un apertura. Naturalmente den un aña lo bo no keda kla, pero at least ku nos tin un parti kla. Awor e e echo ta si ku tin lugá ku ta afgekeurd, ku probablemente mester basha bou lanta di nobo, pero nos tin speransa i nos ta mira lus na horizonte ku nos ta bai logra esaki ku ayudo di komersio, pero tambe di e fondonan europeo ku lo duna nos un man. Bon, si mi kuminsá un ku uno, mi tin ku hasi pa tur, pero mi ke gradisí kada boneriano, kada rubiano ku stima Boneiru, ku a duna sea na un suma òf ku a duna na kuminda, na material i tambe ku a duna nan tempu pa nos organisá e dia djawe. Di kurason hopi danki i mi ta spera ku nos por sigui konta ku bosnan. Durante un konferensia di prensa di Fundashon Mi Voz Ta Bo Voz a elaborá riba e donashon ku e fundashon a logra di rekoudá despues di e KLM Walk and Run tras di lomba. Tambe presidente di Fundashon Lisette Gomes a elaborá riba e donashon ku nan a risibí for di KLM. Lisette Gomes i Danilo de Freitas a elaborá mas riba e donashon. Esaki ta di tres aña caba cu Mi Voz Ta Bo Voz ta participando den e KLM Marathon y 50 mucha tin cu Kore òf kana sinku kilometer i tambe nan ta rekoudá fondo pa e fundashon. I lokual ku nan rekoudá, KLM ta dòbel òp esaki. Dus e aña aki e muchanan a rekoudá 4118 florin. Esaki ta signifiká ku Mi Vos Ta Bo Vos tambe lo risibí 4118 florin for di KLM. Dus nos ta sumamente agradesido na KLM pa e di tres aña ku nan ta permití nos komo fundashon Partisipá den e e evento aki, e ta Kids for Kids, dus kaminda nos ta siña muchanan ku no solamente nan ta dumei na un deporte, pero tambe nan ta rekoudá fondo i pakiko nan ta rekoudá e fondonan i e ta speshalmente pa yuda nan sea muchanan den nesesidat i den e kaso aki pa nos proyektonan di prevenshon di abuso seksual di mucha. Di parti di KLM nos ta hopi kontento atrobe ku manera Lisette a bisa pa di tres aña nos por partisipá na e Kids for Kids. Unda Fundashon Mi Voz Ta Bo Voz ta rekoudá fondo pa diferente proyekto di nan ku ta hopi importante, foral manera Lisette a splika kaba. I nos ta kontento ku nos por a dumei i nos ta kla pa next year. Mi no sa si e muchanan ku ta kore ta kla pa next year, pero nos si ta kla pa next year. Iglesia Bida Abundante ta organisando un kongreso familiar titulá Como Recuperar a Mi Familia. Esaki lo tuma lugar na e sede di iglesia na Klavelstraat number 21, San Nicolas, net patras di e edifisio di SVB. E kongreso lo ta riba djabièrnè i djasabra 13 i 14 di sèptèmber venidero i registrashon ta kuminsá pa seis ora i mei di anochi. E orador dje kongreso lo ta señor Sixto Porras for di Denver, Merka. Sixto Porras a traha pa mas ku 25 aña liderando inisiativanan pa famia komo komo visepresidente di Focus on the Family. Sixto Porras a produsí diferente programa radial i televishon ku ta wòrdu difundí den mas ku 38 pais. Su persona ta trata temanan di famia pa notisieronan, korant i revistanan internashonal. El a publiká mas di dies buki relashoná ku e tema di famia. Pa mas informashon pa ticket por tuma kontakto na 699 20 57. Nos ke invitá henter pueblo di Aruba na un kongreso ku nos ta bai tin dia 13 i 14 di sèptèmber titulá Recuperando a mi Familia. E kongreso aki e intenshon di dje ta pa nos por duna un un tiki di speransa na ful òf henter e e pueblo di Aruba, famia di Aruba ku ta pasando den diferente situashonnan lokual ta trese problemanan matrimonial, problemanan ku yu, problemanan di kriansa i nos a bin ku e konferensia aki di un manera preventivo, di un manera ku nos por siña lokual ta e valuesnan i e prinsipionan ku por yuda nos mantené un famia saludabel, un famia uní, un famia ku lo prosperá manera Dios kier pa kada un di e famianan di Aruba. Nos ta Nos ta sigur ku e kongreso aki ta unu ku ta bai yuda henter pueblo di Aruba, speshalmente famia di Aruba i p'esei nos kier a animá bo pa bo no pèrdè e oportunidat aki di mak mee. Nos ta bai tin tambe den e kongreso diferente fundashonnan manera fada, Kriansa, dos fundashon mas tambe ku lo t'ei presente dunando informashon, dunando guia, dunando yudansa tambe na Diferente problematica cu e famianan di Aruba tambe ta bibando, nan lo ta presente e dia 13 y dia 14 tambe di september. Sixto ta un persona hopi prepara den e area aki, nos ta sumamente contento di por tin un meneer di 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 ban bisa di su caliber ki nan Aruba cu por yuda, e tin hopi pa duna, hopi pa siña nos tur tocante temanan familiar, e ta un persona cu ta prepara na e temanan familiar. E ta un terapeuta familiar ku mas di 25 aña. E ta traha pa un ministerio gigantesko di Merka ku e nòmber ta Focus on the Family, Enfoke a la Familia, i e ta un persona ku ta asina willing pa yuda famia, yuda den problemanan matrimonial, yuda ku problema ku kriansa. Dus mi ta hopi hopi kontento ku nos lo por tine akinan na Aruba dia 13 i 14 di sèptèmber. E televidente aki rato den internacional campaña na Merca ta focus riba disminui e cantidad di arma na e pais, mirando e ultimo tiroteo cu a tuma lugar na un scol na Georgia. Y Madonna ta lansa su coleccion zilver di su hits cu a destaca mas den e decadanan. Tur esaki y mas na caminda. E cosnan chikito ta lanta mi tur mainta, e aroma di un dia nobo, e maraviya di un salida di sol. No comprende mi robes, mi no ta liber di preocupacion, pero mi sa cu mi no tin tempo di perde. Recuerdo bunita ta spera mi, tesoro pa descubri, pais pa bishita, un futuro generacion pa guia cu amor, un man, un brasa, sonrisa ta warda pa sigui forma riba mi cara. Lágrima ta kla pa sigui yuda mi surpasá e retonan inevitabel. Plaser ta loko pa mi sigui sintié i tin un pas mental profundo na otro banda di e porta aki. Esaki ta pa mi, awe, pasó tin hopi mas bida pa mi biba. Y den un segmento internacional, campaña politico na Merca ta concentra riba e tiroteo mas reciente na Georgia y con pa preveni tiroteonan den futuro. Tambe nos tin un update di yegada di e lider opositor Edmundo Gonzalez na Spaña caminda el a pidi asilo politico. Ademas Madonna ta saca su coleccion zilver riba mercado cu ta contene varios hit di e ultimo decadanan. Aldrich Werleman cu e detayenan. Lider opositor Edmundo González a yega Spaña y a pidi asilo politico na e pais. Nos colega Daniel Puchol tin e reportahe. Sí, Edmundo González ya ha pasado su primera noche en Madrid después de haber aterrizado en la capital de España en la tarde del domingo. Un avión de las Fuerzas Aéreas Españolas trasladó ayer a González, de 75 años, desde Caracas hasta la base aérea de Torrejón de Ardoz, haciendo escala previamente en la República Dominicana y en las Islas Azores. Edmundo González viajó acompañado por su esposa y por el secretario de Estado de Asuntos Exteriores. Los trámites para la petición del asilo ya han comenzado, por tanto, en medio de un ambiente dividido entre los que son partidarios de su acogida en España y los que creen que esto supone allanar el camino a Nicolás Maduro. Desde el gobierno español se asegura que la acogida se ha producido por la solicitud del propio Edmundo González y se llevó a cabo por causas humanitarias, mientras que por su lado el gobierno de Maduro dice que sí hubo negociaciones. Por otra parte, la oposición española quiere que el gobierno de Pedro Sánchez acoja a González como el presidente electo, algo que la Unión Europea tampoco ha hecho. Y en cuanto al protagonista de esta situación, Edmundo González, ha agradecido la acogida de España, asegurando que hasta su marcha recibió todo tipo de amenazas y coacciones. Finalmente, el ministro de Exteriores español, José Manuel Albares, ha afirmado que España nunca abandonará a Edmundo González ni a ningún venezolano ni venezolana. Desde Madrid, España, Daniel Puchol Bogani para la Alianza Informativa Latinoamericana. Venezolanonan ta ekspresá tristesa, desepshon i insertidumbre tras di e salida di Venezuela di Edmundo Gonzalez. Adriana Nuñez Rabascal tin e detayenan. Tristeza, incertidumbre, decepción y alivio son las expresiones de los venezolanos opositores luego de la salida a España del aspirante presidencial Edmundo González Urrutia, a quien la oposición y una decena de países consideran presidente electo de Venezuela. La dirigencia política insiste en que, a pesar de su exilio, Edmundo González seguirá luchando por lograr ser juramentado como jefe del Estado en enero de 2025. La líder María Corina Machado dijo que la vida de Edmundo González estaba en peligro. En un mensaje de 40 segundos, González Urrutia dijo que su partida de Venezuela estuvo rodeada de episodios de presiones, coacciones y amenazas. Y es que desde después de las elecciones presidenciales, la dirigencia opositora ha sido perseguida. Por eso, la mayoría de sus líderes están en la cárcel o en la clandestinidad. La partida de González Urrutia estuvo precedida por un asedio policial a la Embajada de Argentina en Caracas, donde se refugian 6 miembros del círculo de María Corina Machado. Durante el último mes, González Urrutia estuvo resguardado en la Embajada de los Países Bajos. Por eso, la Cancillería venezolana informó que va a enviar una nota de protesta a las autoridades neerlandesas por darle refugio a González Urrutia sin notificar primero al gobierno de Venezuela. Ya González Urrutia está en Madrid, donde va a recibir asilo político de España y además se tiene previsto que se reúna en los próximos días con el jefe del gobierno español, Pedro Sánchez. Desde Caracas, Venezuela, les informa Adriana Núñez Rabascal de La Voz de América para la Alianza Informativa Latinoamericana. E campaña politico na Merca ta concentrando riba e tiroteo na Georgia recientemente y ta focus mas tanto riba prevencion. Julia Benbrook di CNN tin e ultimo detayenan riba e discusion di arma na Merca. While speaking to a crowd shortly after the deadly school shooting in Georgia this week, Vice President Kamala Harris issued a call to action against gun violence. We've got to stop it. And we have to end this epidemic of gun violence in our country once and for all. You know, it doesn't have to be this way. On the campaign trail, Harris's running mate, Minnesota Governor Tim Walz, spoke on some of the potential changes he'd like to see. You no longer get to put out your thoughts and prayers when you can do things like we did in Minnesota, having background checks, having red flag laws, and moving towards a ban on these types of weapons. Former President Donald Trump's running mate, Ohio Senator J.D. Vance, says he doesn't believe stricter gun laws will solve the problem. You've got some states with very strict gun laws, and you've got some states that don't have strict gun laws at all. And the states with strict gun laws, they have a lot of school shootings. Instead, Vance is making the case for tighter security in schools. I, I don't like this. I don't like to admit this. I don't like that this is a fact of life. But if you're if you are a psycho and you want to make headlines, you realize that our schools are soft targets. And we have got to bolster security at our schools. According to a CNN analysis, the shooting is at least the 45th school shooting in 2024. Of the school shootings this year, 32 have been reported on K through 12 campuses and 13 on university and college campuses. Reporting in Washington, I'm Julia Benbrook. Y Madonna ta den noticia un biaha mas cu lansamento di un coleccion zilver di su mihor exitonan den e ultimo decadanan. Rick Damigeli tin e reportahe. Like a Prayer turns 35. To celebrate, Madonna's classic album is out now on opaque silver vinyl, marking the second in the silver collection of limited edition Madonna reissues. The album also includes the hits Express Yourself, Cherish, and Love Song featuring Prince. Televidente, esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Pasa un feliz anochi te mañan cu Dios ke.